Hello NNC viewers khan, aji la first khobor hoishile, etu internet te etia bishi hot topic hoi thaka khobor ase. China te ekta maiki para tai nijor laga mota laga life support ulai na tai la mota ke morai dishe ena koi ase. Etu tu hoishile tai para revenge loi ase koina. Kile koishile tai la mota para tai ke thokai dishe, dusra maiki lote thaki na eneka koi ase. Yate report te koi ase ki etu mota tu hoishile 38 years la thakishe na, kun para tai la maiki ke ini chari dina dusra maiki lote tai last 10 sal para ulta palta kam kuri na thakishe eneka koi ase. Chuntu te etu mota bimar hua time te tai hospital te tha time te tai la jan tu hoishile kita bi jabo pare eneka tai ke life support di rakhi tha time te tai la maiki para tai ke log kuribole aha laga tai laga life support juntu ase etu hi ulai na tai la mota ke morai dishe na koi ase. Etu tu hoishile tai la mota para tai ke thokai dia karne tai revenge loi ase na. Etia etu maiki laga actions la pore tai para ki kurishe etu laga pore pura internet te debate chuli ase. Kunba para tu hoishile etu thik kurishe na koi ase, kunba para tu hoishile etu ekdam wrong thakishe na koi ase. Apni la bi ki views ase likhi janai dibo pare. Khobor age te ja kene, apni koi dibo mon ase, aji la khobor hoishile bishi important khobor khan ase, etu bhal para huni dibole karne. Hoile bi etu la age te koi dibo, moi ja kali moi laga NNC News laga contact numbers, contact details apni khan ke share kurishile. Chuntu te ja kali la din te moi karne bishi diktar ahishe. Etu hoishile apni khan la calls, apni khan la messages unlimited ahi ahishe. Iman bharta manu la, hoile bi iman bharta manu ase ki moi kun ke reply kuri thakibo, aro kun la moi call uthai thakibo. Etu apni khan ke ekta request kuri mon ase. Etu number dia tu hoishile, etu kam karne dia la ase. Etu te jodi apni khan kiba important kam thakishile, first tu hoishile moi ke WhatsApp kuribi. Etu piche te moi laga side para response aishile, etu piche te moikhan kotha tu hoishile age jabo pare. Nohoishile tu morom para apni khan kunba manu tu hoishile continuously call kuri ahishe, pura din call kuri ahishe. Etu request kuribo, morom para enika nakuribole karne. Moi hope kuri ase apni khan etu tu hoishile positively lobo na. Etu first ekta apni khan ke aro request kuri ase. Report la hisab te pregnant maiki khan HIV positive thaka pura India te states majot te Nagaland te sobse highest ase eneka koi ase. Etu laga opor te HIV prevalence bi saishe koile Nagaland state tu hoishile second te ase eneka koi ase. Etu kina jani pai ase koile etu antenatal checkup la through jani pai ase eneka koi ase. Yate doctors khan para koi ase ki charta ways ase etu HIV transmit hua. First tu hoishile unprotected sex, second tu hoishile needles share kura baji kura drugs mara time te, third tu hoishile blood transfusion, etu hoishile khun dia baji kura, aru last tu hoishile ama para bacha ke laga la, chuntu tu hoishile prevent kuribo pare na koi ase. Antiretroviral therapy kua etu loishe koile etu para bishi bhag bacha lote eneka spread hua HIV bimar laga etu rokhai de eneka koi ase. Dimapur Chumoukedima Niuland te etia HIV cases khan etu drug use kurina uthi thaka tu hoishile etu puila 1% thaka etu para last year tu hoishile etu 8% punchi jishe eneka doctor para koi ase. Doctor para aru ekta cheez la opor te clarity di ase. Etu hoishile ekta viral video la opor te chuntu ekjon manu HIV positive ase koina tai guru mangso bi bikai thakishe, etu la opor te tai la back te ekta injection bi paishe. Etu te doctor first koi ase ki HIV bimar hoishile mangso eneka kha baji kura para nalage eneka koi ase. Etu la opor te etu manu juntu claim kuri ahishe ki etu injection te tai HIV treatment la dawai thakishe kua, etu bi misa ase eneka koi ase. Kile hoishile HIV treatment la dawai tu hoishile liquid form te nathake, etu tu hoishile tablet thake eneka koi ase. Nagaland Vector Borne Disease Control Program, NVBDCP khan para under the Directorate of Health and Family Welfare ekta dedicated dengue helpline number issue kurishe. Etu tu hoishile manu khan dengue related te kiba huda hudi kuribo mon jaishile, assistance lagi ase, modot lagi ase, information janibo mon jai ase, aro etu laga opor te jankari lobo mon jai asile, etu contact number etu save kuri rakhibole karne koi ase. Etu helpline number hoishile 7630932527 ase. Etu apni khan ke janai di ase. Nagaland Lok Sabha MP S Supongmeren Jamir para etu para parliament te kotha kuribole karne duita unstarred questions Lok Sabha Speaker Om Birla laga age te tai laga permission mangise na koi ase. Hoile bi Lok Sabha Speaker para etu reject kurise na koi ase. Etu ki ki la thakishe koile Government of India lote NPGs khan para duita agreement sign kuri thaka, framework agreement aru agreed position. Aru second tu hoishile Frontier Nagaland Territory issue laga pore. Chuntu te Lok Sabha Speaker para nohobo koa piche te S Supongmeren Jamir para aro further request kuri thaka time te last te etu Om Birla para etu hoishile Lok Sabha Speaker para ekta topic la pore manise na koi ase. Aru ekta topic tu hoishile etu secret ase koina etu tai mana kurise na koi ase kanun la hisab te. Etu hoishile juntu agreement sign kurina ase central government aru NPGs khan la majot te, etu hoishile discuss kurina paribo na. Aru Frontier Nagaland Territory laga tu hoishile tahan etu kotha kuribo parliament te eneka tai para tai laga permission di dise eneka koi ase. Etu Lok Sabha MP para opposition leader Rahul Gandhi laga office te jaina tai lote bi log kurise aru tai ke etu duita issue la opor te bi tai ke jankari dise eneka koi ase. Etu te Rahul Gandhi para bi assure kurise koi ase ki tai etu issue tu hoishile chuilebi etu para Lok Sabha te uthabo na. Ja kali Kohima D Block te din 12 baji adha nishina te Assam Rifles khan la jawan khan pra AASU laga president ke bishi bia pra physically assault kurina mari dise eneka koi ase. Juntu te etia AASU khan pra total bandh declare kurise Assam Rifles khan against te, tahan la Angami jurisdiction te movement nakurile karne. Etu te tahan pra aro 48 hours la grace period bi dise eneka koi ase. Te Assam Rifles khan ke tahan pra etu jawans khan tu hoishe koile identify kurina tahan ke kanun la hisab te tahan la opor action lobole karne. Etu la opor te union pra etu bi demand kurise ki Assam Rifles khan pra unconditional apology mangibo lage koina. Etu laga opor te etu indefinite bandh tu hoishe koile tita tak thakibo na koi ase, jita tak etu issue tu hoishe koile resolve nohoi tita tak. Enika Assam Rifle jawans khan pra tahan la president ke enika mara tu hoishe koile etu bishi painful ase enika koi ase. Etu kinika hoise koile yate tahan pra koa tu hoishe koile AASU president tu hoishe koile gari te jai thakishe na koi ase. Jitia tai lote ekta urgent call aha time te tai etu call attend kuribo na ekbar rasta la kinara te tai gari park kura ase na koi ase. Juntu etu Assam Rifle jawan khan pra tai ke etu jaga te park nakuribi koina koa time te tahan majo te etu ena jhamela hoise koina koi ase. Juntu etu AASU la president ke ekjon pra tu boxing bi marise na koi ase. Etu la opor te rifle bat pra bi maribo lage enika tai ke threaten kuri thakishe enika koi ase. Etu te situation tu hoishe koile escalate nohobole karne koina tahan pra Angami areas te etu bandh mathishe enika koi ase. Juntu te etu business community khan ke tahan enika dukh dibole nohoile bi enika inconvenience tahan ke anibole eku tahan laga motive nai na koi ase. Hoile bi etu safety measures hisab te tahan pra etu bandh mathishe na koi ase aru 48 hours la time AR khan ke dishe enika koi ase. Etu AASU khan pra warn kuri ase ki jodi tahan la demand tu hoishe koile etu involved party khan pra meet kura nai hoishe koile tahan democratic protest action bi tahan kuribo enika koi ase. Etia AASU la president ke Assam Rifle jawans khan pra enika assault kura laga opor te, physically tai ke mari dia laga opor te various organizations khan pra condemn kurise. Juntu te ekta duita naam hoishe koile Angami Women Organization, Naga Students Federation, Ao Students Conference, Dimapur Naga Students Union and many other organizations pra bi etu incident tu hoishe koile condemn kuri ase aro justice karne demand kuri ase. Dimapur Naga Students Union khan pra accuse kuri ase ki kunba education institutions khan pra students aro parents khan ke exploit kuri ase koina, aro etu practices khan tu hoishe koile tahan pra condemn kuri ase. Juntu te tahan pra koi ase ki kunba institutions khan tu hoishe koile students khan laga bhal karne nohoi na ulta tahan profit karne tahan etu kam kuri ase enika koi ase. Etu te tahan pra kunba instances loi ase. Juntu te koi ase ki ajikali etu kunba institutions khan pra forced scholarship applications khan etu students khan ke tahan apply kuri di ase ena koi ase. Etu tu hoishe koile kunba designated agencies la through, etu bi ekdam high fees pay kurina. DNSU khan pra koi ase ki students khan tu hoishe koile etu upai nathaka hoi jai na etu agencies khan la through tahan 500 or upor paisa dina tahan etu scholarship karne apply kuri ase ena koi ase. Jabki etu option tu hoishe koile mohan online te bi available ase aru cyber cafes te bi mohan 150 pra 200 rupees dina etu aram pra mohan apply kuri labo pare ena koi ase. Etu te kile eman paisa bishi dine enika mohan etu government pra eku mandate bi dia nai. Etu te etu institutions khan pra koa la, etu agencies khan la through pra hi apply kuri lage koa, etu tu nakuribo lage enika koi ase. Etu tahan pra kun la bi naam loa nai, hoile bi yate koi di ase ki kunba khan pra enika kuri ase koina. Etu te relevant authorities khan ke etu la opor te bhal pra investigate kurile karne koi ase. Etu te etu bi koi ase ki etu khali excessive fee la ekla kotha nohoi, physical abuse, harassment laga bi tahan pra allege kuri ase. Etu laga opor te paisa thaka parents khan ke bi koi ase ki tahan etu fee khan ini dia age te first bhal pra ekbar scrutinize kuribi na koi ase. Ki karne etu paisa di ase aru etu hosa la bi eman dibo lage na nalage. Kile hoishe koile sob families khan tu hoishe koile paisa thaka la nohoi, kunba tu napare. Etu te sob ama baba pra bi etu hoishe koile responsibility luina tahan enika dia age te etu bhal pra huda hudi kurina etu sai thakile bhal hobo enika koi ase. Ekta side te jitia mohan Nagaland te bosti bosti khan te schools khan tak nai, tate building bi kila giri jabo najane, etu laga opor te infrastructure ekdam piche hoi thaka time te, teachers khan bi shortage hoi thaka time te, yate enika koi ase ki government laga polytechnic Peren te thaka etu last 3 years pra tate zero enrollment, nil enrollment hoi dikhi ase ena koi ase. Aru etu jaga tu hoishe koile etia bhal pra saishe koile etu haunted place nishina te photo te bi dikhi pai ase. Yate report te ena koi ase ki etu tu hoishe koile 2021 March te establish kura la ase ena koi ase. Government pra mohan Nagaland te students khan ke empower kurile karne, etu tu hoishe koile tahan laga skills nurture kurile karne, tahan ke tahan la ideas excel kuri dibole karne, etu tu hoishe koile innovative interior designs te. Etu te Hindustan Times te report kura hisab te etu sal tinta student select hoishe na koi ase. Etu hoishe koile Diploma Entrance Exam, DEE la through, juntu hoishe koile state la technical education department pra conduct kurishile. Etu hoishe koile tahan 3 years la diploma program interior designing te jabo thakishe na koi ase. Etu te tinta students te khali ekta student hi admission kurile karne ahishe na koi ase. Juntu te etu student bi piche te tai la mind change kurina tai etu seat naloa hoi jaishe na koi ase. Etu apni khan picture te juntu photo etia sai ase, etu hoishe koile government la side pra, respective department la side pra etu wrong investment kura laga, bishi dangor ekta wrong investment kura laga kobo pare. Etu apni khan yate furnitures khan sai na bi dikhi pai ase. National People's Party phek khan pra Kohima Jessami Road contract tu hoishile etu terminate kuribi enka demand kuri ase. Etu tu hoishile safety concerns uthai na. Etu NHIDCL khan te koi ase ki etia Kohima Jessami Road package 2 under te thaka tu hoishile ekdam bia condition te ase na. Etu te etu bar bar rock fall hui thaki ase. Aru etu la danger tu hoishile ekdam enka dikhi thaki ase enka koi ase. Etu tu hoishile Chakhabama pra Kikruma laga maju te Setsu River laga osor te. Juntu te manu khan etu par kuri thaka tahan la life bi threat te ase enka koi ase. Etu laga opor te manu khan pra organizations khan pra bar bar etu contractor ke koi thaki ahi ase koi ase. Etu laga opor te measures lobole karne hoile bi taila side pra eku action loa na dikhi na etu public ke insult kora ase koina etu disrespect kora ase koina tai laga opor te action lobole karne koi ase. Etu hoishile etu contract tu immediately etu terminate kuribole karne koi ase. Aru fresh tender process shuru kuribole karne etu concern khan te koi ase. Mokokchung district te 2500 opor te unemployed youths khan register kurina ase enka koi ase. Etu te District Employment Officer Model Care Center Mokokchung pra National Career Service lote collaborate kurina jakali Kumlong Ward Mokokchung te ekta job fair rakhishina koi ase. Juntu te job seekers aru recruiters khan ekelog te ahishina enka koi ase. Tahan pra koi thaka tu hoishile 100 opor te enthusiast khan, job seekers khan, alag alag backgrounds khan pra ahina etu event attend kurishina koi ase. Etu te pasta companies khan pra participate kurishina koi ase. Etu hoishile Longpok Holdings, Talent Acquaintance, SBI Life Insurance, NSDC, Skill India aru Jio Telecom pra. Yate eneka koi ase ki pura Nagaland state te 70,000 opor te manu unemployed youths khan register kurina thaka time te Mokokchung te hoishile 2500 opor te ase eneka koi ase. Yate etu job fair te 127 candidates khan shortlist hoishe eneka koi ase. Tahan la aru further interview rounds lobo eneka koi ase. Aru tahan etu te select hoishe koile tahan etu companies khan te alag alag position te kam kuribo eneka koi ase. GPRN NSCN khan pra tahan laga duita cadres laga opor te brutal physical assault hua etu condemn kuri ase. Koi ase ki tahan laga duita cadres Major Sangti aru Lesi Ati ke gun point te NSCN-IM la cadres khan pra Pungro town te bishi physically pitai dishe eneka koi ase. Tahan la condemnation note te likhi ase ki NSCN-IM la Pungro town commander Gurung, kun manu hoishile captain ase eneka koi ase. Tai pra Metümnyo festival te tahan ke matishe eneka koi ase etu victim khan ke. Eneka intention rakhina ki tahan ke assault kuribole yate likha la hisab te. Piche te tahan ke gun point te iman pitaishe koi ase ki almost morai dibo laga nishina tak kurishe eneka koi ase. Etu hoishile tahan la private residence te August 8 laga din te rati 8 baji pra loina phujur 2:30 AM tak eneka koi ase. Etu GPRN NSCN khan pra sob responsible manu khan ke caution kuri ase eneka evil tu hoishile nakuribole karne. Manipur pra tu hoishile aru bishi bia ekta khobor ahi ase. Manipur la Tengnoupal koa district te charta Kuki Zo villagers khan muri jaise eneka koi ase. Etu tu hoishile Friday laga morning te Kuki Zo community manu khan aru suspected militants khan la maju te intense gun battle, etu tu hoishile banduk mara baji hoise eneka koi ase. Etu banduk mara baji tu hoishile phujur 8 baji nishina te shuru hoise eneka koi ase. Molnoi Palel aru Monlom koa bosti te. Juntu te tinta Kuki Zo village volunteers khan aru United Kuki Liberation laga ekta cadre etu banduk mara baji te militants khan la hath pra murishe eneka koi ase. Etu incident piche police team etu Tengnoupal district headquarters pra dispatch kurishe eneka koi ase etu situation sabole karne. Aru tahan etia exact number of casualties tu hoishile etu confirm kuribole baki ase eneka koi ase. Manipur Chief Minister N Biren Singh, kun manu hoishile etia State Assembly te budget session te tahan etia kotha kuri thaki ase. Tai pra tu hoishile koi ase ki etu violence tu hoishile etu same community manu khan laga members khan maju te hoishe eneka koi ase. Etu hoishile Kuki Kuki maju te hoishe eneka tai pra etu koishe koi ase. Hoile bi etia etu laga opor te bishi kotha ulai ase aru ki tu asol ase etu information tu hoishile etia karne etu question te ase. Etu te social media te bi etia etu laga opor te bishi discussions khan chuli ase aru etu laga opor te manu khan bishi gussa hoi thaki ase. Etia Bangladesh te enika ekdam violence hui thaka time te, protest hui thaka time te, aro tahan la PM tak resign kuri chari jai jabishe, situation bia hui thaka time te, Assam laga Hailakandi koa district pra ekta chokra tu hoishile social media te enika post kurishe koa ase ki etia Bangladesh te ki hoi ase, etu tu hoishile next tu hoishile etia India te bishi jaldi hobo na. Etu tu hoishile Assam te etu same tu hoishile dikhibo, aro etu Bangladesh bishi etia next tu hoishile India ase koina ena koa bishi. Etu manu tu hoishile etia police khan pra arrest kurishe ena koi ase. Baki details khan interest thaishe screen te di rakhi ase, apni khan sai lobo pare. Moikhan North East te aru Himachal Pradesh te India pra 10ta advanced weather radars install kurile ase ena koi ase. Etu hoishile moikhan laga weather report aru accurately predict kurile karne tahan pra etu towers or etu radar tu hoishile lagai ase ena koi ase. Moikhan Nagaland te hoishile kute lagabole ase koile Dimapur te lagabole ase ena koi ase. Aro Assam te hoishile Guwahati, Dhubri, Jorhat, Tezpur, Silchar te lagabole ase ena koi ase. Mizoram te hoile Aizawl, Manipur te hoile Imphal, aro Arunachal Pradesh te hoishile Mandala Top aro Namsai te etu radars khan tu lagabole ase eneka koi ase. India te Uttar Pradesh te last 13, 14 months pra ekta serial killer kun manu pra noita maiki ke similar fashion te morai dise koina koi thakise. Etu serial killer tu hoishe etia police khan pra dhuri loise eneka koi ase. Tai ke Bareilly koa jaga pra arrest kurise eneka koi ase. Juntu jaga te tai etu crime tu kuri thakise. Yate eneka koi ase ki etu manu la first eyewitnesses khan la model loina sketch banaise eneka koi ase. Aru etu sketch tu hoishe exactly etu manu laga face mili thakise eneka koi ase. Juntu apni khan screen te bi sabo pari ase. To yate koi ase ki etu manu tu hoishe eneka last 13, 14 months te same age la group laga maiki manu khan tahan la sari pra eneka gola chipai dina morai thakise eneka koi ase. Etia etu manu tu hoishe dhuri loise eneka koi ase. Etu piche te etia India pra various helpline numbers khan di ase, manu khan ke janai di ase. Juntu tu hoishe India te kute pra bi apni khan jodi eneka problem face kuri ase, apni khan etu te contact kuribo pare eneka koi ase. Childline India hoishe 1098 te apni khan dial kuribo pare. Missing child aru maiki la hoishe 1094 te. Aru maiki manu la helpline number hoishe 181 ase. National Commission for Women helpline number hoishe 112 ase. National Commission for Women helpline against violence hoishe 7827170170 ase. Police Women aru Senior Citizen helpline number hoishe 10911291 ase. Etu apni khan sob save kuri rakhile bhal hobo etu apni khan ke janai di ase. Kolkata te bi aru ekta bishi bia hadsa hoise eneka koi ase. Etu hoishe Kolkata laga ekta government para run kura hospital, RG Kar Medical College and Hospital koina. Tate ekta semi nude body, etu tu hoishe adha lingta body koina kobo pare, maiki doctor laga. Kun manu tu hoishe tai duty te thakise na koi ase, tai tu hoishe post graduate trainee doctor thakise na koi ase. Yate tai la baba para tu hoishe claim kuri ase ki tai la chukri tu hoishe tai ke morai dia age te tai ke surely rape kurise eneka koi ase. Etu la opor te tai la gao te scratch marks khan bi bishi paise eneka koi ase. Matlab tai mora time te ji hoile bi kiba nohoile kiba struggle tu hoishe kurise eneka koi ase. Etu la opor te investigation shuru kurise eneka koi ase. Ekta kotha etia bishi chuli thaki ase na koi ase ki dark chocolate khaise koile apni heart attack pra bachibo pare koina. Etu te doctors khan pra ki koi ase koile eku scientific evidence nai na koi ase. Eku medical field eneka proof nai koi ase ki etu dark chocolate kha pra apni la heart attack tu hoishe rukhibo koina. Etu te doctors khan pra clearly koi di ase ki etu juntu etia kotha chuli ase etu tu hoishe misa ase, misleading ase koina. Ki dark chocolate kha pra apni heart attack pra bachibo koa tu hoile etu hosa nohoi eneka doctors khan pra koi ase. Apni Instagram chola manu ekjon ase koile, apni khan koi dibo, etia pra Instagram te 20 photos aru ekta video, ekta post te dhalibo pare na koi ase. Puila etu possible thaka nai. Canada te ekjon manu pra TikTok, YouTube, Instagram, etu social media platforms khan laga against te ekta lawsuit file kurise na koi ase. Etu hoishe sue kurise na koi ase. Ki etu platforms khan tu hoishe bishi addictive ase koina. Etu tu hoishe TikTok, YouTube, Reddit, Instagram, Facebook koina koi ase. Tai para etu bi koise koi ase ki tai etu platforms khan te tai bishi time invest kura piche te tai laga nijor gao te tai tu hoishe ekdam sabole bhal nohoa nishina, fit nohoa nishina enika tai bhabona aha shuru hoise na koi ase. Enia koina tai para etia etu bishi addictive ase koina etu laga opor te etia sue kurise enika koi ase. Aji la last te Donald Trump aro Kamala Harris kun duijon tu hoishe US laga next president hobole karne election kheli ase. Tai duijon majot te taijon la first debate tu hoishe September 10 te hobole ase ena koi ase. Etia khobor ahi thaka la hisab te Kamala Harris tu hoishe tai para olop age ase ena koi ase. Polls te tai lead kuri ase enika koi ase. Etu te taijon la first debate etu tu hoishe etia September 10 la din te hobole ase enika koi ase. Etu moikhan la morning khobor hoishe etu khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor tu update loi log kuribo.